D'Schoul ass eng vun deene gréissten Erausfuerderungen, déi mer an dësem Land hunn. Et ass eis Zukunft vun der Gesellschaft a fir all eenzelne jonke Mënsch natierlech déi Méiglechkeet, fir sech herno optimal weiderzeentwéckelen, souwuel wat seng Bildung wéi och seng berufflech Perspektiven ugeet. Mee mir stelle fest, dat déi Bildungspolitik hei, déi dës Regierung plangt, eng ganz Rei Nodeeler huet. Dat éischt ass, dat d'Schüler weider auserneegerappt ginn, dat d'Zuel vun den internationale Filièrë soll klammen an dat ëmmer méi Méiglechkeete sollen offréiert ginn, fir net duerch eng traditionell lëtzebuergesch Sprooch ze goen, dat also d'Integratiounsleeschtung vun der Schoul weider geschwächt gëtt. An dat Zweet ass, wat mir ëmmer kritiséieren als adr, dat ass den Nivellement vers le bas an de Schoulen. An och dee geet virun, well am Regierungsprogramm steet, et soll een net d'Schüler demotivéieren duerch eng negativ Kultur vun dem Feeler. Dat heescht, u sech soll de Feeler net méi korrigéiert, net méi bestrooft, net méi erwähnt ginn, well dat ass jo alles dann negativ. Mee wéi wëll e Mënsch eppes léieren, wann em seng Feeler net gewise ginn, net erkläert ginn? Et ass d'Grond, d'Grondkonditioun bal vum Léieren, fir dat ee kann seng Feeler erkennen, an dat ass falsch, fir ze soen, et soll een net dorobber opmierksam gemaach ginn.